Nyan, syedara, nyoe tawawancara bacut teuntang singkat paneuk teuntang hai kupiah meukeutôb. Jadi, Teungku Ridwan, droe ninoe digeula Po Gampông, karena peduli teuntang bajée-bajée adat, budaya indatu. Karena gampông pusaka adat, tapeureumeun adat jeuet keu po. Jadi kan nyoe kan nyan nyang droe mat, nyoe gohlom lheueh. Nyoe gohlom lheueh. Oh, nyan kiban makna ikheun kupiah meukeutôb? Kupiah meukeutôb. Nyang jeulaih jih, kupiah meukeutôb. Meukeutôb. Berasal dari kata makatubah. Makatubah. Bahasa Arab yang arti jih terhimpun. Terhimpun, yang arti jih terhimpun. Jadi kupiah makatubah meukeutôb nyoe adalah adat keubesaran, pakaian adat keubesaran nyang geupakai lé golongan tertentu. Jadi, watée masa Kesultanan Iskandar Muda, ya, terkenal kupiah meukeutôb nyoe, dan kupiah meukeutôb nyoe na dua boh kunci. Ya. Jadi, yang disebut kunci untuk takalon soe nyang pakai nyan. Meunyoe nyang pakai segitiga keunoe, ya, berarti nyan adalah ureuëng yang menjalankan kebijakan. Ya. Karena meukeutôb na nyang segitiga meubalek ke dari kanan agak mereng keunoe, berlawanan arah, berarti nyan adalah ureuëng nyang peugét kebijakan. Jadi nyoe karena motif menurut nek moyang, riwayat ureuëng awai, ureuëng awai, nyoe peugah treun seumeujid. Arti aneuk reunyeun. Meunyoe jih ék seumeujid, arti jih peraturan geupeuék bak seumeujid. Ya. Lalu, nyang ata nyoe, nyang sôk nyoe adalah ureuëng peutreun peraturan dari ateueh keunoe yub. Oh. Berarti meunyoe nyang siblah keudeh orang yang membuat kebijakan atau orang yang membuat aturan, nyang sôk ata nyoe orang yang menjalankan aturan atau menjalankan kebijakan. Jadi, sigohlom lahé kupiah makatubah nyoe terhimpun, awai that na dilée kupiah, kupiah Syam. Ha, nyang keu nyoe, nyoe keumeutanyong, nyang keu laén bacut, kan? Ya, jadi kupiah Syam nyoe cerita jih gohlom na kupiah meukeutôb. Meukeutôb gohlom terbentuk, masa jih hana lom, mantong na makatubah. Gohlom na makatubah, nyang na kupiah Syam. Kupiah Syam. Jadi, watée Tun Pangkat Perkasa Alam nyang meununtut ilmu bak Teungku Syiribée, ya, lam puasa nyang hana goe dan berkeliling bertamasya dan tamong lah keunoe u Garot. Sesampai di mukim Garot inoe, meureumpoklah ureuëng teumucop. Berarti kupiah nyoe kana dak sigohlom Iskandar Muda ka, awai kana. Ka awai kana. Jadi, masa nyan kupiah i sinoe nyang teucop jih model kupiah bungong siribée. Arti bungong siribée, aneuk jih hana beraturan. Aneuk jih sicok tu siapa? Aneuk jih hana beraturan, aneuk jih lalangée selang-seling, maksud jih hana saboh makna. Na nyang ladôm agak iék lagée pucuk rubong. Bungong siribée. Jadi sehingga terbentuklah kupiah peuet boh bungong, bungong kunci. Ya. Meunyoe cara takalon bungong, sa, dua, lhée, peuet. Peuet. Jadi, meunyoe takalon dari sa, dua, lhée, peuet, mazhab Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki. Maliki. Jadi, nyang geutonjolkan bak tanyoe eunteuk lam makatubah, lam geupusok peraturan nyang geupeugét bak tanyoe mazhab Syafi'i. Lahé mazhab Syafi'i, lahé kupiah nyoe nyang geusôk lé kadi. Meunyoe nyoe umum sôk, ulama umum. Umum. Peue kheun asai na ulama-ulama nyang ka lheueh singgah Aceh, jak woe, teumi peusôk po tanyoe. Contoh, Syekh Arsyad Al-Banjari. Trok uroe nyoe mantong na i pat Kalimantan. Jeuet lop bak internet, buka YouTube na, kupiah peninggalan Syekh Arsyad Al-Banjari. Jadi, sa, dua, lhée, peuet. Peuet boh bungong kunci. Jadi, nyang nyan sôk umum sôk. Nyang khusus kadi, nyang na hak dari kerajaan untuk memutuskan perkara, nyang na hak peubit-bit fatwa, lagée contoh Syiah Kuala atau istilah laén Muazzam dan sebagainya. Jadi, nyoe ureuëng nyoe ka terbentuk ék u seumeujid. Oh, nyang kan beda. Berarti dari mazhab Syafi'i, ya, dari Syafi'i nyoe, nyang takandeng. Ya. Nah, dari Syafi'i nyoe berubah jadi aneuk reunyeun masjid. Ya. Sehingga ata nyoe keuh nyang geuabadikan bak kupiah meukeutôb. Ya, nyang keujeuet hanjeuet pakai barang gasoe. Jadi hanjeuet barang gasoe. Meunyoe meukeutôb nyoe, Meunyoe nyoe makto ka di, nyoe ka dipeukheun ka geupeugét, memang nyoe ka disahkan pakaian adat kebesaran nyang geupakée bak uroe-uroe tertentu. Lagée linto barô ka kira raja siuroe. Nyan cit raja siuroe. Karena pakon geutanyoe nyang ka geupeuraja siuroe. Nyang keu nyoe bacut kon, Teungku Ridwan. Ya. Nyoe di ureuëng geutanyoe kon inoe kon mangat that bak kritik dan peleset kon. Nyang lagée tambah nyang ka geupeugah peue laén. Oh, nyoe tambah nyoe, nyoe padahai kon tambah. Nyoe bungong kopula. Bungong kopula. Cara kalon jih kon tambah nyoe kalon, lingkaran nyoe. Ya. Memang enteuk susunan merah, kuning, ijo nyoe memiliki makna tersendiri. Ya, na makna-makna. Sehingga sampai troh enteuk keunoe watée nyoe meurajut bahagia nyoe, memang nyoe bahagia beuneung nyoe kheun. Nyoe awak nyoe teungoh rajut bahagia seperti nyoe. Jadi, Lam rajut kebahagiaan nyan peureulée keutabahan, sabar. Dari sabar terbentuklah saboh kulah kama. Meunyoe hana sabar nyoe hana terbentuk saboh kulah kama, hana membentuk saboh tampok pimpinan. Ya. Berarti nyoe harus saling kerja sama, nyang dari atas inoe, kerja sama tanyoe terkait mandum, beusabar, lam sabar tabah tanyoe, mendapat saboh kebahagiaan membentuk keu sebuah kulah kama. Iya. Jadi tampok kheun. Jadi kupiah meutampok nyoe. Jadi meunyoe tampok nyang ata istimewa enteuk nyang geusok lé Sultan Iskandar Muda nyang watée preh jamé kehormatan, nyan dari perak beuseupôt mai. Jih raja pakai. Jih ata ka istimewa. Sedangkan tanyoe hana boh tampok istimewa, tiep-tiep ka tasok tanyoe berarti tanyoe ka na tampok. Jadi tampok pimpinan tanyoe adalah badan kamu adalah negeri bagi kamu, hati kamu adalah raja. Ya.